Skang poila wo Kaubru YouTube channel nai ye tongnai aini Tiprasa akhe aini jati Bru jati rao no skang thero aini khaphang ni kchu bai nrao no yaphaih ja ou. Akhe tini bises kautma le tma ni baoh ye hing khe, miya wo Mithun Chakraborty BJP ni neta kaham ong ye bung phai ou. Akhe tini yo bung chini Tipra rao ni baoh panda wo, Tiprasa rao ni baoh panda wo, akhe Bru dopha, akhe Bru jati rao, tre tre bibhinno jati rao ni baoh panda wo kauthai pho bung sanai ya. Chini Tripura raijo wo tma tma development tong bung, bung maha pho chini Tiprasa rao ni baoh panda wo development kauthai pho tuisa ye bung sanai ya. Chung srai srai bini kau rao khna ou. Are mi takhu song, bini jati le phainai, bini baoh ye se phainai. Akhe bini leader kaham rao le bini baoh ye se phainai, chini baoh ye phainai ya takhu rao. Uaingsouh di, tini uaingsa pho ongthou, tini Hindiwala pho ongthou, Sai pho ongthou, bibhinno neta kaham pho phaimai ou. Himba brao phai pho no chini baoh panda wo phainai ya, takhu song uaingsouhlai na. Akhe chini Tiprasa rao ni baoh panda wo sbo leader kaham taoh wo tong kho. Chung bari khe bo no uaingsouhlai na hing ye chini Bru jati rao no ang sa ye ma khnari mi sei. Mithun Chakraborty phai mi, BJP ni neta kaham phai mi hing ye chung kha ka tongmai ya. Akhe Amit Shah phai mi hing ye pho chung kha ka ye tongma kroi. Akhe Prime Minister, Bharat ni Prime Minister phai mi hing pho chung Bru rao kha ka ye tongma kroi. Brao chini baoh panda wo maha pho development khe khuinangmai ya. Brao chini baoh panda wo maha pho facility khe ye zai khe nangmai ya. Brao chini baoh panda wo unnayon maha pho khe nangmai ya. Chini ADC elaka wo school tini lasong ye school keha pho kroi. School tong ou, master kroi. ICDS center rao pho no tong ou, ICDS center tong pho no master rao phai ya. Bodei khe ong tongmo chini Tripura ADC elaka wo. Bibhinno chini Mithun Chakraborty pho si ya, chini Amit Shah pho si ya, chini Prime Minister Narendra Modi pho si ya takhu rao. Are mi chung phai di. Chini development no chung sinai, chung nuhnai rao ong ye se. Chini baoh panda wo sikhruhnai, nuhkhruhnai, sakhruhnai ong khe se chung Bru rao pho development khe mai nai, chung Tiprasa rao pho development khe mai nai. Are mi o takhu rao, chung BJP wo kha ka ye vote sumo bai chung chini Bru rao unnoti ongmai ya. Akhe chung BJP no kha ka ye, misil mithi no hingmo bai chini unnayon maha pho phainai ya takhu rao. Are mi uaingsouh na chung pho phai di. Chung ST ni baoh ye, chung no ST hing yag ou, upojati hing yag ou, jonojati hing yag ou, khe ong tongmo ni slái yo le chung upojati rao pho, tini chung Tiprasa rao pho, chung bo ha ni sahka wo tongnai Tripura ha ni chini jati, chini dopha, chini Tiprasa rao pho uaingsouh ye BJP no chung nang ya, CPM kormi chung ong tong ni nang ya. Tini yo chung ching chung se ancholik party chulai ha, chung ching chung se ancholik party kaham tang ye, mukhomontri change khe lamai khe, block zaga zaga wo chung block seih lamai khe, kbangma zaga chung development chung nang ou takhu rao. Are mi tini yo chung neta kaham, kormi kaham ong ni se chung haba saohthaih le na. Phai di chini Bru dopha rao, Tiprasa rao, kau baha kau thanng ha khe ye, bung le BJP se, bung le IPFT se, bung le Motha se, bung le CPM se hing ye hinglai ya ye phainai bo phainai buskang, Bidhan Sabha wo chung kau baha khe ye, chung pho phai di thanng ha khe ye, bini jati no phnuh ye nailai ra na hing ye, joto chini Bru rao no pho, akhe chini Tiprasa rao no, chini o ha ni sahka wo kthang tongnai chini kongthai bara rao, chini Tiprasa rao no ang pal saing ou. Tini yo joto no chung BJP ni gari yo, bazar wo thanng phuh wo, bazar wo mui kthung, tini ouh rao, tau rao, poing rao, msu rao gari bai so ye tuinangmo dei khe ye, tini bazar misil rao wo, tini jonosobha rao wo, tini bibhinno misil meeting rao wo chung ma thannglai ou, tokhom beinglai ou chung, himba mtoi chánai le being jati se chánai takhu rao. Are mi being le neta kaham tongpai ou, kongklau rao le neta kaham tongpai ou, netri kaham tongpai ou, Brao ni baoh panda wo le, brao kau sa ye brao ni baoh panda le development no ong ha. Brao ni baoh panda le unnoti no ong ha. Tini nai di Agartala, Kailasahar, Dharmanagar, tini bibhinno kongklau rao tongmo zaga le bsa ha unnoti ong tong, bsa ha lama snam tong yag, bsa school kaham ong tong, bsa ha brao ni baoh panda wo development khe tong yag, chung srai srai khe no nuh ou takhu rao. Lai thanngnai CPM 30-35 bosor sason tuiphai phuh wo pho brao ni panda wo development tong ou takhu rao. Akhe taoh wo lai thanngnai Congress rao ha tui tong phuh wo, Tripura raijo dokhol khe tui tong phuh wo pho, brao ni kongklau rao ni baoh panda wo le bari khe ye development tong ou. Akhe taoh bo BJP bai IPFT kthalai ye double engine sorkar khe ye brao haphang khalaimo ni deing yo pho brao ni baoh panda wo le development tong ou takhu rao. Are ong mi bari khe chung uaingsouh na, Tiprasa rao khasi ni nang ha, siphai ni nang ha, muhtoi thanng tongmo, siphai ni nang ha, taoh le chung pho. Are ong mi chini Bru takhu rao, chung phai di, Kolkata ni phainai neta kaham, tini Delhi ni phainai neta kaham, tini yo deso juda juda ni neta kaham brao le phai ye nangkhruh phainai, brao ni development chung bo ye se brao le nangkhruhlai nai takhu rao. Are ong mi chung pho phai di, Tiprasa ni ong ye, chung kching chung chubalai ye, chung kching chung phaing thoinglai ye, chung chini yaktouh phaing ri ye, tini bo bagra no chung kplái khe ye, phainai Bidhan Sabha wo chung je khe pho pai ri ye ri ya naima se, chung chini Tiprasa rao, chini Bru dopha rao, chung ek bhabe khe larai khe ye, chung bo Bidhan Sabha no, chung chini ADC elaka 20ta MLA seat wo 20ta pho chung dokhol khe lamai khe, betha khe phaingnang ongmai nai. Akhe sorkar gothon khe mai ya pho kau sathao nai, taha chini baoh ye phaing tongnai, are mi takhu mkhu, mma mpha ha no phaiyong, aini je joto mma ni suhbroi suhha, pha ni rembroi remha, akhe jati gusti joto rao no aini khaphang ni kaukma nrao no se ma khnari mi sei. Tini yo chung hathái harong, toima toisa bere nai di, chini Bru jati rao, chini Tiprasa rao ni baoh panda wo tma ja facility, kma ja unnoti khe ha, chung gas maimo bai de thanng nai. Akhe tini yo chung gas thahpha maimo rao bai chung kuno development kroi. Akhe tini yo chung bangma manoi sorkar ni chung being ni khusuh dei kraimo manoi chung mailai ou, himba abo bai no chung khakchanglai ou. Vote skang wo khe mairung seha senoi rang rzaha so derso chung mailai ou, abo bai no chung khakhom ye vote sulai ou takhu rao. Ta ajkal abo deima Tiprasa, abo deima Bru jati tanglai si di. Tini yo mairung seha bai chung no phil yag tong kho mi hing khe, chini mchoi mchu saoh ni bsing yo chung no phil yagmo dei ongphi nai. Tini yo chung rega hajira barao ri nai, rega hajira stao ri ya tong yag nai, hing yagmo rao no ta kri di takhu rao. Chung le sleing ongsa ye, being ni sleing, being ni gulam ongsa ye, chini mma mpha mchoi mchu thing yo ongsa ye phaimo, tini lasing yo chung le sleing ni kouhmai ya khou, being ni gulam ni chung le kouhmai ya khou takhu rao. Are mi chung Tiprasa rao joto thangsa khe ye bo bagra no kplái khe naima ni haba no chung betha khe saohthaihlai ra na hing ye joto chini Bru dopha rao no, akhe chini Tiprasa rao no palma saing ou. Tini yo chini bubagra, bo ha ni raja, 186 jona ni bsing yo last paithaoh raja, taoh wo kthang tong khou. Bung no chung political ni supporter rao chung nangkhruh nai. Akhe chung je maimo saoh nangkhruh naima ni baoh ye joto chini Tiprasa rao no palsaing ou, akhe chini Bru dopha rao no pho bung uaingsouh ye, bung ni nangkhruhmo bai khe ye chini Mizoram ni khaih ye ma phainai chini Bru takhu rao no Tripura rajyo settlement khe ye ri yag ha. Bini kauthaiha bai tini yo bung ma chaya ma nung ya khe ye, chini Bru takhu rao ongpai ye tong phuh wo 11-12 din lama strike khelai ye thoinai thoi yo kma ongnai ong ye, abo no khatungsung nuh ye maya nang ye bung chini Bru no yakmoi rimo dei, chung pho phai di chini Bru ni ong ye bung no yakmoi chári na. Akhe bo suh chini Bru hing di, jat jat jati hing di, bibhinno Bangalore rao wo lai thanngnai rao wo lockdown phuh rao wo train reservation rao khe ye, flight rao ticket train ri ya ro ma chaya ma nung ya ong tongnai rao no pho chini o ha ni raja, bo ha ni raja bubagra se chung no chári ye mthangnai, chung company rao thanng ye tong phuh rao pho, ada le rangkhau poicha kroi tongnai rao no pho bung help nangkhruh ye, saijo nangkhruhmo bai gbangma chini Tripura ha ni brouh rao souhphai ou, nouh wo kiphil, pherao ye phaiphi mai ou. Akhe abo se thaohphi ya takhu rao, chini bo bagra last paithaoh ni raja 186 jona ni bsing yo last raja tongnai, bung se tini ri chung ada le kangal gorib rao no bung samo ha nangkhruh ye ri chung pho ri ou, mairong maikha pho ri ou. Abo dei khe chini Bru jati ni sahka wo pho bung gbangma nangkhruhmo rao chung nai tong ou, nuh tong ou. Takhu rao, are mi phai di, chung pho bung no pho nangkhruh na. Chung joto Bru takhu rao pho no phaing baha khe onglai na. Chung Tiprasa bai Tiprasa, nung BJP khe ou, nung Motha khe ou, nung Congress khe ou, nung BJP khe tongnai pho Tiprasa se, nung Congress khe tongnai pho Tiprasa se, nung BJP, CPM joto IPFT, nung Motha joto Tiprasa thui thangsa, chung joto thangha khe ye onglai na ek bhabe chung bo phainai Bidhan Sabha no chung larai khe ye BJP no Tripura ni bidai ri naima chung joto saohthaihlai na takhu rao, buskang ni haba wo kaham khe tonglai na. Joto Tiprasa bai Tiprasa ta ktulai di, ta gbahlai di, party bai party sejalai ye ta tong di, party bai party ni data salai di, uklau ni data salai di, hamya ta selai di, lama kaso ta bulai di. Tipra Motha ni pho ongthou, tini CPM ni pho ongthou, BJP ni pho ongthou, Congress ni pho ongthou, chung ching chung bulai wailai ye mungha pho chini lab kroi. Chini lab tongmo le kau baha tongmo se lab, chini lab tongmo le chubalaimo se lab, chini lab tongmo le samungha chung kaukti rilai ye nangkhruhlaimo abo se chini lab. Takhu rao, BJP phai pho mukhyamantri being jati se chánai, CPM phai pho mukhyamantri being jati se chánai, Congress phai pho mukhyamantri being jati se chánai, Trinamool Congress phai pho mukhyamantri being jati se chánai, being ni mai khalai ni mairom kraimo no se chung ma chálai nai takhu rao. Are mi nung ang si ya khe, sbo si si nai, nung saoh saoh no choungkhlai nai di, ang saoh saoh no chung uaingsouhkhlai nai nang nai, ang saoh saoh uaingsouhkhlai ya ong mi khe takhu rao, chung joto se buskang ni khaukchuimo phainai tre, chini ADC elaka wo taoh pho mungha pho chung facility kroi, chung oto bosor tongsa phai ha, huh khe chá ou, tuisa tuipih ni tui nung ou, chung muiya khuh pha chálai ou, khangrai rom pha chálai ou, skangbuh rom kho pha chálai ou, bodei khe se taoh pho chung chole ye tong ou. Are mi bo sa ni bai chung jrom sung ye joto ek babe larai khe na hing ye, joto chini Bru takhu rao akhe Tiprasa dopha rao no aini kabangmung ma kchaihmo le bo se, joto no khakchang ha, joto Tiprasa rao ayu lau thou, bo bagra long live, bo bagra long live, Tiprasa long live, Tipra Motha long live, joto no khakchang ha, joto no hambai.